Lungdap sa jongle, bitkaicha in mun hung lhun thei jeh in, ijakai jouse Pathen panpina thum utin, keiman taove hin nei ing kate, taove te. O loupi pen, ahing jing vana um ka Pau Pathen. Hepa hin batan, tuni hin, vannoi leiset thilsoh jat chom chom, kah le mao, thi le man, ahilou le kipa golnop tamtah um lah a, hiche insung, ahile hiche khosung, ahile hiche gamkai sunga, achesa phatna, hiche ka sopi pau, in neipa, hitobanga khosunga dinga poimo pena ana kalsonna konin, in hung lhung talouva, gamkang noiya melmaten ana thahna matna uva konin, Pakai, vaipute khut a kona athi melchihna ipi jeh a kithat ham ti photchetna a postmortem kibol. Jouting ama chungchang jeh a, Pakai ngaichatna ho, vaipute toh kihouna ahung chelhah a, tunia alungdap sa hijongle, lamkah tikah boina imacha umlouva, hung kipulutna tua in mun hung lhung a, vai lhung thei a um jeh hin, hiche ho jouse nanga kon ahi ti kahe uvin. Blessing kabonchauvin nangma thangvahna kahin pejo uvin ahi. Hiche tohgon ho kasuhbulhit kah uvin, nangma thahatna le Lhagao Theng panpina kangaichat uva, hiche ho jouse hi thangvah puma namin pana ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Ananga tol pai u hitin, tol kiti le, i kah nom soh kei diu, i ngailut soh kei diu ahin, thangtom nan lau hite. Khosunga insung nute ho pon khu nom jousen tuhin aban ban chan kitol del in pon ana khu hitin. Hiche ho beh khat chu in chai teng ule lai program phat na ban in tol pai diu hintin. Pon khu nom ho jouse dingin tuhin pon khu phat chu ana tol u te. Tuhin abanin tunia aum talou sopi pau Thangboimang insung mite langa konin insung mite phat ana pe pai u hite. Amasan, chu insung vangse, katona chungchang uva u le nao, uncle sung ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Ipi ti kasei dem asei jong kathei pon. Kanaopau hi, tuni hin keiho asang sangin nahon um tho uvin. Kakipapi le jingin kei hi a upa tahpen kahin. Kei jong galjam mama hinkho mang kahin. Gamsung thu boijin kanu le kapa jong um thei pon, u le nao jong um thei pon. Phamo sah pou tin sakeng khai ding ho jong chu hung go in, langa sana kai thei lam boitah jong thei lou jong chu himai thei jin tin, ipi jongle haosa upa neivin, houbung lamkai u le nao ho jouse phamo sah pou te ti hi vela kasei doh nom hin. Kanao chanchin hi ima sot sei pong kating, themkhat kasei doh jong Thangboimang hi. Ai, kanao nang hi. Pasal thia nathi in, lungneo hih in, nadalhah naji, nacha, na u nanao, nahoubung mi, nachate ho, khankho ding jong gelna nate nathi konin, naumchan ding ho jouse kagel in, na u kin jong kapa jou poi chule, na ajapa jouse nampi in jong napana in, kahin kipapi lheh jengin, tuna hi pasal thia nathi jeh hin, nadalhah naji nachate ho jong hi, u le nao, hing le kom lamkai CSO chengin jong ahin vet ding hintin, naji nacha ding jong nagel lou ding, nangma nomtah a chen lang, nachate, najite jong, numei chapang ngan ahin, hitia chu kilahna, ahilou le khat noi nahin bol talou ding, nahin bol lou ding, jang kei a nache ding, leiset hi hin ngaidan lang, keiho jong nahin suhgenthei uvin lang, hin, tuna hi, leiset a hi kikhen ding mong chu hiuvin, tahsa hina a chu, iphula ding jong um nante, hijongle Pathen umin, nang chunga hi mona nanei poi, kibol ho jouse hi, akive in, akigel in, namona neilou, tua hinkho naman ahin, thina natoh hin, nathina hi, namsung, nachenna kho, gamkai sunga hi, kikhelna khat beh hung hi ding ti hi, kanao nakoma kavailhah nom hung hintin, naji chunga nalungkim louna, na u nanao chunga nalungkim louna tampi um maithei, hiche jouse chu jat hijongle chun, nalhagao beh najah a, nalungkim louna ho jouse kingaidam uva, nikhat le, nang koma chu kimuto cheh nadiuvin, keiho jong hung kihabol uving kate ti hi kaga seidoh nom hintin. Tuni hin mihing le mithi umkhom theilou hijeh in phat chomcha hilai in muna hi program hung kimang ahin, ka u te, kaji, kacha ti jong gel te hin, nangma noma che ding nahitan, leiset a hing nalai chunga keiho hi, nomtah a ahilou le kingailu tah in kho kahin man diu ahi, keiho ding gel te hin ti kaseidoh nomin, chule achaina pena kaseidoh nom chu. Tuni hin, khosana duda chu bol ding kiti le, kholanga, Thavai langa jong abol lou jeh in kibol thei poi, jing nikho teng le hin, insung miten, um talou mama khosana kanei diu hijeh in, khosung mi houbung mi keng le kanga u le nao ahung ho jouse jing nikho teng jongle, hung soh kei uvin ti hi insung miten, temna kahin nei hung hintin. Hichan chu Mamang chunga kaseidoh nom chule neokhat, themcha khat kasei be nom chu gamsunga lamkai ho hin akoi koi jongle, ala mopohna aboi jou ho jouse chunga kipa thu insung miten kasei jin. Phat kino jin kadei bang kaseidoh thei pon na. Jing nikho lam teng le phaten kisei tan tin hichan chu insung mite ho kona kaga seidoh nom hung hin ti kasei kham kingaidam u hite. Houbung te phat ana peu hitin, houbung phat na hin, i upa pu, U Seiya aman, houbung phat hin lahpeh u hintin, chukit le, kilaikhomna uva dingin, KCU, KCN, KCK, pate, nute, khanglaite, phat houlimna ho, i pohnat nau, i seinom u le, chomcha cha, houbung phat bana hin sei u hitin, chukah lah a hin, gal langa inkote program a jong, alang ni vel a houbung te phat le, gambih ho phat jong eipeh jeh uvin, ani hon a tumpun set dingin, pate hin, nute hin, khanglaite hin, gambih hin, i kigong cheh uve, ti thu akijah jeh in, tumpun sena chu gal langa, ani hon a program akiman teng le, bop mang u hitin, gambih in jong, along chunga seinom, kichom seina hilou va, Pa Thangboimang chunga achom a i seinom u um le houlimna sei u hite ti chu aban bana in lo diuvin houbung te phat na hin i ga sei u hintin tun houbung langa phat nei lahpeh ding pauvin aphat mun lo din i ngansi uve. Thangboimang, nampi minin kajana kahin pe masapen in ahi. Sei ding hi tama tam ahi, houbung sunga. kakiloikhom nauva. Ahi dehset na kum 2026, 27 a jong hi nungah gollhang lamkai dinga Pathen henga kitepna ana neisa, taona ana kigeldoh, ana kilhangdohsa ahi. Mipha ahi, miphel ahi, ti chu hetsoh kei u ahi. Insung mi jong nalung nau chem pon tin, houbung jong, khosung jong, haosa upa jong, akoi a kai a ilung na chem lou ahi. Ipi jeh ham itile dei bang tah a kaloipa u hi, ahilouleh ichapa u, inaopa u kiop thei lou, ima jong kibol thei lou, hitia hi kium ahi. Ahinla leiset kivaihomna phat talou hi, phat dungjui cha bol u isei u hitan tin, hijeh chun tampi sei pong katin, mang ahi bailou ding, akikhen chu hitauvin. Lhasamna tampi um ding ahi, kingaidam diu ahi. Tua hi nang mun khel ding hi, avat hung vat ding ahi. Hijongle nang chu apang nalai tobang a nakigel a, kum 2026 chan houbung in peh dinga lom ho jong kahin peh ding nahiuve. Hijeh hin nakhel um jongle apang tobang in kigel in, insung min jong kapau hi um tahih jongle lamkai ahi nalai e, tia hi neigelpeh uvin lang, natoh man houbung in kum lhun le peh dinga lom ho jouse jong chu kitup kei cha tukum chung kapeh peh ding nahiuve ti chu houbung a dinga jong phon dinga kilom ga seidoh nom hihen lang. Chuban jong chun houbung jong ibol ding lom tampi um ahi, kibol thei lou ahitai. Ateng le lom hon jong abol nom u tampi um un tin, chua jouse kibol thei lou ahitai. Ajeh chu phat hi mun nia kikhop tah jeh chun, ania sei hung sei kop hung ngai lele in tin, hijongle la tuni hin houbung jong kapan nau khat, neo khat a kapan nau amin, chuchu Lhaineikim, kilou khat kacha, chi houbung panna hin, manna thei thei a, na manchah diu va houbung in kahin peh nahiuve. Chu lamkai pan seitan, pon, ijakai jong kibol nalai hin, ahin lai so chu. Khulang ilhun phat le, akoma bol dinga chu. Khulanga program asem dan tah jeh uva chu, chulai kibol thei lou ahitai. Chuchu houbung a dinga, changkhat changni ga seidoh hin tin, tampi sei ding um jongle, chomcha houbung ipan nau, kapan nau, kaphondoh le, teng le apeh toh, kakop hin tin, seikhel um le, kingaidam u hite. Tun pon chu khulanga se ding ahitah jeh a chu. Chuchu hung khongai ding ahin tin, hijongle langa chu phat chu kimang talou ding ahin na, houbung lamkai ho ham khat chun ahin man ahile, ibol ding lom u chu, alung chunga bol ding lom chu, society in ikibol diu chu hung hin ding ahi jeh a chu, tin doh lou ding kati le nop kasah lou jeh a chu, achaina ahi toh kilhon a chun, hijeh chun tuni kal a hi, hitobang a hi phat um talou ding ahi jeh in, changkhat changni hin sei nge tia kahung dindoh ahi e. Tuni in imang a mat dinga jong idei lou, igel phah lou u thil in eilhun den uvin. Ahah lheh jengin akipo jou poi. Insung mite, mi jousen, khosung mi, houbung mi, lhangsung mi, namsung gengei a japha jousen kapohna in hung uve. Ama hi mipha ahin, mi kitah ahin, ahinkho man hi, achanchin hi, khosung miten akihe soh kei in. Tuni chan geiya Sangkai khosunga mi khat toh akinai ti jong kija khalou mihem ahin, mi kitah tah, thahangsan a aji achava a. Ticha lungthim phalou ahilou ahile, doha thu ti ho jong bol lou, pasal kitah tah ahin, hijeh hin akipona dehset in, hijongle tuni a themmona neilou, athemmona hon siki jong umlou a, hichan gei ato hon ahin, hijeh in amani thisan hin, inam sung u kilungkhatna hin podoh be hen lang, chuteng le ilhang sung u din jouna hung hi mai hen ti jong chu gaseidoh hihen lang, insung mite ho jong, keiho jousen jong kahin thoh uve, kahin pohna in hung uve ti chu chomcha kagaseidoh ahi, seikhel a pan le Pathen min in kingaidam ute. Ipi a ipat nauva, ipi a ichai diu ham ti jong kihepon. Tu chunga isopipa uvin eidalhah nau hi Sangkai KCU te jong akithom lhouvin, insung mi keu hipon. Mamang hi kiloikhomna sunga manchah thei. Isolna jouse mang chu chu kabol u tile thuphalou mi ahin. Khomi chun ihesoh kei uvin, Keng le kang a hung kalsong u le nao ho het dinga chu themkhat seithei hih jong leng, athusim cheh a chu themkhat kaga seinom jeh a chu kahung din hin tin. Ama hi mi thungai, solna nung, chuteng le isei jouse dalou mi ahin, mi phal, chuteng le manthei tah, KCU te sunga jong hitia chu hung kimang chu mi ahi. Tunin khosung ahilou le lhangsung, namsung ngailutna jal a, adehsetna khosunga hi tui neh lang mopoh a ana kilheng a, hiche tui neh mopohna, amopohna jong kitah tah a natong mi, chuteng le atohna lam lam a hi, ama hi seisetna ding le sinmona ding umlou mipa khat ahi. Hijeh chun khopi tui neh aboi tah ding jeh chun ama jong ana kalsong in ahile, ichenkhompi ibe teu a kon chun hitobang tosetna ahin choh in, pate ho jouse achunga hin amimal cheh in kiseidoh thei hih jongle, sangkai pate ho jouse thakhel a chu hitobanga kho angailutna, gamsung angailutna, insung angailutna, chuteng le pate kiloikhomna jong hi ama hin phat jouse a angailut jing ahi. Hiche angailutna chunga hin thi ni, man ni, eidalhah niu hijongle, pate ho jouse thakhel a chu kipa thu tobang kaga sei hin tin. Ateng le, ajou teng le, kholanga chun program khat jong nei kit uvin, chulanga chun bol thei thei kibol in tin, Mamang natoh khompi sangkai pate ho jousen kangailut nau vetsahna salam kahin pe in ahi. Ikivaihopna sung uva, ibol khel u, itoh khel u, ahilouleh nang nalhasetna thei lamkai changin kaboldoh ho, ahilouleh kaseidoh ho aum khah jongleh, neingaidam uvin lang, tunia hi pate ho jouse thakhel a chu, nalung chunga kipa thu tobanga natoh phatna ho le naphatna ho chu themcha kaga sei hin tin, sei dinga kilom jong kaseidoh lou maithei ahin, ahijongle, hichan chu chomcha kaga seidoh nom hin tin, seikhel um a le kingaidam ute. Ilhang sung u, igam sung u, thi le man um jongle, ki-up thei a, adang se damna ipeu masapen pen in Pathen thangvah in hen lang. Khotin le houbung tina hung kalsong Thangboi Mang ngailu jouse nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin Thangboi Mang thina hi pasal thi a thi ahi. Ama thingchung kheh jeh ahilouleh kol a kheh jeh a thi ahipon. Melmate khut a thi ahi jeh chun ama thilo hi pasal kasa maman. Chule insung mite ho tuni nikho a isopipau, ichapau, ijipau alungdamsa hijongle, lhangsung lamkai ho hapanna jal a in polut uva tuni nikho a insunga chomkhat alung i-op theinau hi lhangsung lamkai ho thahatna ahi jeh in amaho chunga kipa thu isei kit uvin. Aning kah hi tamtah sei ding um in hijongle, eiho program hi jing le thai le idam ban a phat aban ban a um ding ahi jeh chun, hiche phat chu, hiche dungjui chun ana mang utin. Tuni nikho a ding hin tamtah sei louvin, hichan hin sa chai utin, seikhel a um a le kingaidam ute. Pathen, Ka sopi pau, lungdamsa. Kitup keicha hedoh thei dinga, phat adam cheng, phat le nikho te ho neipeh jeh un kakipah u, namin loupi kathangvah cheh uve. Pathen athi dan kasei nom pouvin, ahinla thilsoh jouse nangman kasei masang uva nahet soh kei ahi. Jeh hin tuna hikom muna, akho muna kivui lou jong haosa upa ho konin kaja uvin, ajeh tamtah um ahi. Hitobang ahi. Tun jong hiche ka sopi pau hi, hiche khomun le hiche houbung muna kivui talouva, athina gamlanga vuilimna kin tohgon, lhangsung haosa upa ho le kinoptona dungjuiya, hiche a in mun hi dalha a vaikon kit ding kahi jin, Pakai. Kakin ho, tenna kabol diuva lom ho, nei ngense nau toh kitoh a kitup keicha kajo kahse. Pathen, mihem le Satan a kona eilhem lha diu, eipuimang diu, vana kona hung kilha ding gol le dai te ho hijongle, damsel a kasung u kachai kahse uva nangman neidinpi diuvin jong nahenga kataopeh ding ahi. Chuteng le adalhah ding insung mite ho, He Pa, lungmong mo a um diu ahi ti jong kahe uve. Pakai, ipi bolpeh thei jong kanei poi. Ahijongle lungmonna dihtah chu nangman napeh teng le, aji acha ho jouse jong lungmong inte ti kahe uve. Tuni hin hiche insunga hin Pa, nangman asun ajan in dinpin, tute chate a in neipi insung mi ho lunggel a kiho a nanga kalse bena nei theina diuvin Pathen, insung mi adalha ding ho jouse jong damthei phattheina napeh dingin jong nahenga kataopeh ding ahi. Aman dalha ta jongle hiche insunga hin Pakai, neh le chah hihen, sil le chen hihen, sum le sel hihen lang, ipi chu tile, angaichat ho jouse jong nangman kimkeiya napeh dingin jong nahenga kataopeh ding ahi. Pathen, a in mun adalhah kona, namin a kataonau sangin lang, kathum u phatthei bohpeh diuvin hijeh a, hatchungnung pen ahin min ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Lunggel in a hinkho hinglou laiya kila ahi. Hijongle nangin amani thisan a kona kagamsung hi neichoh hingpeh kit uva, agam cheng ho jousen, Pakai Pathen eipeh u, Israel te Canaan gam neipuilut banga, kapancha kajiuva, kahat uva, kahansan nadiuva, muchi banga sopite ni thisan hi ahung kitulut ahitan, hiche hung pahdoh a, hung gadoh ngei dingin, mipite lungthim a thusei dinga katao ahi. U Thienkhogin Baite, apen kum nisim 7, alha lha 7, Pakai kum 1980, atuilut nikho 1998, athi nikho nisim 11, alha lha 3, Pakai kum 2026. Chuteng le aum talou, Thangboimang Lunkim, apen kum nisim 2, alha lha 2, Pakai kum 1990, athi ni nisim 11, alha lha 3, Pakai kum 2026. Bible chang khat isim doh inge. Jesun amanu jah a, nasopipa thoudoh kit ding ahi ati. Marthan ajah a, ni nunung nia thoudoh kit ding chu kahe nai ati. Jesun amanu jah a, keima thokitna le hinna kahi, keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi ati. Pathen Pathen in athu isimdoh nau phatthei eiboh peh u hen lang, taona nei u hite. Hallelujah, hallelujah, ka Pa thengtah Pathen. Na ngailutna jal a ka taonau nei sanpeh uva. Ka sopite ni achesa nisim 11 ahinkho hon ana bei ta jongle, galmite khut a ka nam diu le ka gam diuva ahinkho ana phal hon ahi jeh in. Hitichun government le tahsa kivaihom dungjuiyin a process a hung chen. Aphatcha kavui thei diu jong kana gingcha tapouvin. Hijongle Pakai, aphatcha vui liamna thei ding phat neipeh uva. Tuni nikho a hiche lai muna, nangma thohkit ngah a, Pakai, atahsa hon monmang thei hi, monmang thei louva, thoudoh kit thei dinga kahin tuchah uva. Pakai, along ho jong kahin vuichah uva. Nei ngansena program kachai thei ta jeh un kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Hiche lai lhan mun hi Pakai insung miten avil teng le, aji teni, kaji teni lupna hita. Tasetna le molphona neilouva, lungmonna nei theina ding kataovin ahi. Achate ho jong hiche lai hi kapa long lupna ahi tia, hiche lai mun alhun hon teng le, alhun teng le, lhamonna lungmonna anei theina diuvin, hiche lai lhan mun jong hi lungmonna umpi dinga katao ahi. Tuna kisalal ho jouse phatthei boh in, Pakai, nakina kisalal a, kasopi teni chungchanga boi ho jouse tah phatthei boh dinga katao ahi. Christa mina katao ahi. Amen. Kipa.